tampil mempesona dalam acara konser Karnaval SCTV. Kesyahduan suara Lesti Kejora buat Azov, aktor tampan pemain sinetron tanah air, mengaku terlena dengan kemerduan suara istri Rizky Billar. Aktor tampan dengan nama lengkap Rangga Azov tersebut begitu menikmati saat Lesti Kejora membawakan single-single hitnya dalam acara Karnaval SCTV tersebut. Apalagi saat biduan asal Cianjur itu bawakan lagu terbarunya yang berjudul Sekali Seumur Hidup. Rangga Azov sempat mengutarakan hal tersebut saat tengah berbincang-bincang kecil dengan Rizky Billar di backstage Karnaval SCTV. Suara istri lo nusuk banget bro, bass pokoknya, tutur Azov pada Rizky Billar. Sebelumnya, Lesti Kejora dan Rizky Billar juga sempat bertemu dengan Rangga Azov di backstage sebelum Lesti perform di atas panggung. Pada kesempatan tersebut, Leslar ditemani langsung oleh Raffi Ahmad dan Ruben Onsu selaku pemandu acara Karnaval SCTV. Pada momen itu, terlihat Lesti Kejora salah tingkah saat hendak mendekati Rangga Azov. Sampai-sampai Lesti bersembunyi di belakang sang suami karena grogi dan malu berjabat tangan dengan pacar Haiko tersebut. Dalam acara Karnaval SCTV yang ke-32, Lesti Kejora mempersembahkan beberapa single hitnya seperti Sekali Seumur Hidup, Bismillah Cinta feat Pasha Ungu, dan Egois. Tak hanya itu saja, Lesti Kejora juga sempat berduet dengan Rizky Billar dengan membawakan single terbaru Lesti. Berbagai momen romantis tak lupa diperlihatkan Leslar kepada penonton saat keduanya berada di atas panggung. Yang tak kalah menariknya lagi, BBL juga tak mau kalah dari pandanya untuk tampil di acara Karnaval SCTV. Tentu saja kehadiran Abang L dalam acara tersebut langsung disambut histeris oleh segenap penonton. Begitulah informasinya, jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment.